Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hollanda'da çocuklu aileler 2026'da ne kadar yardım alabilecek? Değerli izleyiciler, kapakta da gördüğünüz gibi, başlıkta da okuduğunuz gibi güzel para alabilirsiniz. 99 bin hane bu yardımdan faydalanmıyor. Size bu haberde bütün bilgileri vereceğim ve bir hesaplama da yapacağız. 2 tane çocuğunuz varsa şu kadar para kazanıyorsanız ne kadar hakkınız var? Ona da bir örnek hesaplama yapacağız beraber. Birkaç dakikanızı alacağım değerli izleyiciler. Ve nereye başvurmanız lazım onu da tabii ki ekrana vereceğim. Oraya anında girip geliriniz, gideriniz, çocuklarınız, yaş, maş hepsini doldurduğunuz zaman anında öğrenebilirsiniz. Ne kadar hakkınız var aylık, ne kadar hakkınız var senelik. Hollanda'da 2026'da çocuk bakım yardımı ve çocuğa bağlı bütçe artıyor. Yeni gelir sınırları ve destek tutarları birçok hane için ek avantaj sağlayacak. Değerli izleyiciler, beni ve haberlerimi beğeniyorsanız lütfen bir like, abone olmadıysanız şimdiye kadar ne bekliyorsun ki? Abone ol, beni de sevindir, gurur duyarım, şimdiden teşekkür ediyorum, hoş geldiniz diyorum. 2026 yılında Hollanda'da hanelerin alabileceği yardımlar belli oldu. Daha önce kira, sağlık veya çocukları için yardım alan haneler bu yılda bu destekleri almaya devam edecek. Ancak verilen yardım miktarlarında değişiklikler bulunuyor. Önümüzdeki yıl bazı kuralların güncellenmesi, mevcut yardımları alan ve yeni başvuru yapacak hanelerin alacağı miktarların artmasına neden olacak. Değerli izleyiciler, tekrar söylüyorum. Muhakkak buraya başvuru yapın. Bütün bilgileri verin. Alacağınız var. Bu sizin hakkınız. Özellikle çocuklu ailelerin bütçelerinde önemli yer tutan çocuk bakım yardımı ve çocuğa bağlı bütçe 2026 yılında yükseltilecek. İşte çocuklu ailelerin 2026'da alabileceği yardım miktarları, çocuk bakım yardımı 2026 yılında birçok aile için çocuk bakım yardımı artacak. Açıklanan verilere göre geliri 56.412 euroya kadar olan aileler en yüksek saat ücretinin %96'sını geri alacak. 56.412 euroya kadar olan aileler, değerli izleyiciler, hesaplayın bakın. Örneğin tam günlük bakımda saatlik geri ödeme 10 euro 78 sent olacak. Daha yüksek gelir grupları da 2025'e kıyasla bir miktar daha fazla geri ödeme alabilecek. 2026 için maksimum geri ödeme üst sınırları da güncelleniyor. Bakalım. Gündüz bakımında saatlik ücret 11 euro 23 sent. Okul sonrası bakımda saatlik ücret 9 euro 98 sent. Bakıcı veya aile yanında bakımda saatlik ücret 8 euro 49 sent. Şimdi belki diyeceksiniz ya bu ne, benim kafam karıştı, ne oluyor? Değerli izleyiciler, sitenin adresini vereceğim. Hollanda'da oturuyorsanız, orada yaşıyorsanız felemenkçeniz vardır. Oradan formülleri doldurun. Zaten anınızda karşınıza çıkacak hakkınız ne? Devlet çocuk bakım masraflarının bir kısmını karşılıyor. Yardımın miktarı ebeveynlerin gelirine göre belirleniyor. Ayrıca desteğin tutarı ebeveynin veya eşinin kaç ay ücretli çalıştığına da bağlı. Hesaplamada çiftlerde en az çalışan ebeveynin çalıştığı aylar esas alınıyor. Ebeveyn kendisinin veya eşinin çalıştığı her takvim ayı için en fazla 230 saat çocuk bakım desteği alabiliyor. 230 saat değerli izleyiciler. Başka bir değişiklikle yıllık en yüksek destek 2760 saat, yani senede 2760 saat destek alabiliyorsunuz. Bu sabah da benim dilim dönmüyor nedense. Hayırdır inşallah. Çocuğa bağlı bütçe 2026'da özellikle düşük gelirli ailelerin alacağı yardım miktarı artacak. Gelir sınırları da şu şekilde belirlendi. Tek ebeveynler için gelir sınırı 29.736 euro. Çiftler için gelir sınırı 39.141 euro.
Evet biliyorum biraz kafa karıştırıyor ama biraz evvel dediğim gibi sitenin adresine girdiğiniz zaman yazarsanız gelir gider hepsi karşınıza çıkacak. Bu eşiklerin üzerindeki gelirlerde verilen yardım kademeli olarak azalacak. Ocak ayına ait ödeme 22 Aralık tarihinde hesaplara geçecek. Ocak ayı için değerli izleyiciler bakın 22 Aralık yani şimdiden doldurmanız lazım, başvurmanız lazım. Örnek hesaplama yapıyoruz şimdi beraber. Örnek bir aile üzerinden yapılan hesaplamada aynı adreste yaşayan, çok iyi dinleyin, aynı adreste yaşayan, 18 yaşından küçük 2 çocuğu bulunan 2 ebeveynin 2026 için geçerli tam asgari ücret seviyesinde 40 saatlik çalışma haftası ve %8 tatil ödemesi dahil yıllık brüt gelire sahip olduğu varsayılıyor. Ayrıca ailenin toplam varlığının 184.633 euroyu aşmadığı kabul ediliyor. Bu şartlar altında 2026 yılında toplam 66.090 euro brüt yıllık geliri olan bu aile, değerli izleyiciler, bir aile 66.090 euro yıllık geliri. Her ay 259 euro yardım alabilecek. Bu da yıllık 3.108 euroluk bir yardım anlamına gelmekte. İnşallah burasını anlamışsınızdır. 66.090 euro brüt geliri. Tabi bundan daha az alanlar daha da fazla yardım alabilmesi gerçekleşiyor. Lütfen siteden yazdığınız zaman bu hesaplar zaten karşınıza çıkacak. Bu hesaplama yalnızca örnek niteliğindedir tabii ki. Kesin tutar başvuru sonrası vergi dairesi tarafından belirlenir. En son hesaplamayı tabii ki doğalca vergi dairesi yapıyor. Yalnız şimdi biraz sonra hemen geliyorum. 30 saniye kaldı. O siteden yazdığınız zaman karşınıza çıkacak zaten. Başvuru yapmayan 99.000 hane var. İnanılacak bir şey değil. Yani bu 99.000 hanenin alacağı var ama başvuru yapmıyorlar. Değerli izleyiciler, belki bu 99.000 hanenin içerisinde sizler de varsınızdır. Muhakkak başvuru yapın. Merkezi Planlama Bürosu, CPB, verilerine göre 99.000 hane aslında hak ettikleri halde çocuğa bağlı bütçe yardımına başvuru yapmıyor. Bu yardım birçok aile için önemli bir miktara denk geldiğinden yetkililer özellikle vergi dairesinin Prüfberekening sayfası üzerinden kontrol yapmasını tavsiye ediyor. 2026'da ne kadar yardım alacağını öğrenmek isteyen vatandaşlar, değerli izleyiciler bakın Google'a bunu yazdığınız zaman töslagen.nl adresini yazın ve Prüfberekening bölümüne girin. Orada anlık hesaplama yapabiliyorsunuz. Biraz evvel söylediğim gibi bütün bilgileri veriyorsunuz. Geliriniz ne kadar? Orada zaten size soracaklar. Felemenkçe. Ben yardımcı olamayacağım. Felemenkçe maalesef bilmiyorum. Değerli izleyiciler oradan bütün bilgileri verin. Anında zaten size bir hesaplama çıkacak. Orada öğreneceksiniz. Ondan sonra en son hesaplamayı tabii ki vergi dairesi yapacak ve başvurun. Hakkınızı arayın. 99.000 hane hakkını Hollanda'da aramıyor. Neden aramıyor? Bu insanların parası mı çok? Ben de bilmiyorum, kafam karıştı. Bir şey diyemem. Ama 99.000 hane belki de bilmiyorlar. Belki de Felemenkçe bilmiyorlar. Onun için bu videoyu da sizler de paylaşırsanız Hollanda'da yaşayan vatandaşlarımıza, gurbetçilerimize destek olmuş oluruz. Sesimizi duyurmuş oluruz. Onlar da Felemenkçe bilmiyorsa tanıdıkları birisinden başvursunlar. Onlara destek olalım, yardımcı olalım. Değerli izleyiciler, bu dileklerimle hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için beğendiyseniz bir like bekliyorum sizden. Yorumlara bir nokta bile bıraksanız bana çok büyük desteği var. Beni Google, YouTube daha fazla ilerlere atıyor, daha fazla sesimi duyurmuş oluyorum. Benim amacım sizlere yardımcı olmak değerli izleyiciler.
Teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ederim. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.